l'encensoir. Oh, belle, je voudrais, comme quelque Athénée, te voir surgir du fond de mes rimes guerrières, tout l'être de nature héroïque adorné. Car il siérait fort bien à tes grandes manières, ce port belliqueux que fuient les nonchaloirs, de vêtir l'appareil des époques premières. Car nul chef, redressé pour de rudes vouloirs, ne te vaudrait coiffant du casque des batailles, le casque ténébreux de tes longs cheveux noirs. Car ton torse vivrait à l'aise dans les mailles de la côte moulant la gloire de tes seins, parmi le chatoiement poissonneux des écailles. Car ton col est de ceux qui pourraient être saints par le quadruple tour des colliers de palmyre que, sans ployer, porte à la reine au grand dessein. Car enfin, comme autant que notre rêve admire, au front de quel corps dont te voient tes aimants, étinceler ainsi qu'un vivant point de mire. Ah, pendant qu'attiré comme par un aimant, mon regard obstiné te suit et te contemple, laisse mon fol esprit s'abuser un moment. Laisse-moi remplir l'air avec ton appel ample, menant tes escadrons sauvages refrains vers la destruction de la ville et du temple. Laisse-moi, cependant que ce cambre terrain, mêler le cliquetis de tes armes brandies au choc des joyaux lourds sortis de tes écrins. J'allume tes yeux noirs au feu des incendies. J'étale la blancheur féroce de tes dents dans un rire annonçant de proches tragédies. Je mets derrière toi des horizons ardents, devant toi le butin qu'indique ton grand geste, à qui répond le cœur de mille cris stridents. Parmi ce décor fictif de plaine agreste, que foulent au galop les pieds des étalons, à la suite desquels nulle moisson ne reste. Terrible, frémissant de la nuque au talon, la poigne exaspérée au manche de l'épée, la course déployant au vent tes cheveux longs, animée de toi seul une immense épopée.